Support channel Evrin Kurnia. Jangan lupa like, share ya teman. Bubur ayam, guys. Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi di channel Evrin Kurnia. Kali ini Apan makan bubur ayam sama Dede Ervin. Jangan lupa Dede, Mam ayo. Dede. Dede. Enak teman-teman. Ayo Mam, Dek. Ya, Apan udah habisin Apan.
Dede duduk, Dede duduk. Ayo lihat teman-teman ini. Aku makan bubur teman-teman. Aku pinter. Ayo apaan? Ayo habisin. Dikit lagi teman-teman. Ya udah biarin apa aja. Ayo. Dikit lagi. Bubur ayam teman-teman gitu. Ayo Dedek, Mam. Ayo apaan habisin? Ya apaan, ayo habisin buburnya. Apa? Ayo Mam buburnya. Jangan lupa Boleh komentar ya. Sampai di sini dulu videonya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya teman-teman. Dadah. Assalamualaikum.